sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Iti daytoy agundaway may samanen asurat ti inta ikan biag ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy apakasaritaan ket impatulod ti pagayam akayat na ti agpailinged itinagan a Sandra. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilinged na kumalatan itinagan a Sandra. Tubuak ti probinsya ti Benguet. Na ikamangak ijay La Union. Ngam agnanaed kami ita ditoy Baguio City. Naawisakmat a nagsurat tapno inak ibinglay ti nagbalin apadas ko. Kat sapay kumata mapili yumat nga idrama to'y pakasaritaan ti biyag ko. Kat tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti ag salaysay. Bakit? Ayaw nagitubeng. Ayaw ba manida? Tamangan tayo. Nakaluto ako. Ay na, adadaman nga ta ni Jeruar alakay. Awan da matitisilin. Amang ano napanda na ki ayam di ta kaaruba. Mala, siga nga ruden tagaw. Tamapan ko'y dayaban. Ay sige lakay. Ay wan, anya kay tilinoto masidaan tayo. Ay kita'y paborito maabakit. Adobo a karne ti baboy analaw ka ni ti kangkong. Ay na, nagimasan lakay. Aduman nga rudan at imakan ko. Kitwa na. Amang ano kaya't mo ti uminom iti soft drinks. Tamang dagasak mo't laang di ta store ni Marinora. Ay, wan man nga rud lakay. Okay. Mabit lang nga bakit? Oh, nasapa ka mat anagawid, Ricky. Wan bakit? Masadota kong nagpasada. Sobra ti traffic. Sabado nga min ita. Sigurado nga adumanan dagiti turista simang at dito'y Bagyo. Nakunamon bakit? Agsasalupang dagiti lugan. Anya ka dagiti sangpet mo. Nagpalinggi ako na. Kimata nga kiti karni ti banga. Naimas kat da ito'y akilawan. Kimata nga lang iti bangos ken karni ti baboy. Imarinid mo man kidi. Ta itunok inton madamdama. Kaya't mo asawan. Si daan tayo amin dagita ita? Kauwan na. Nagadon nga hilakay. Luad da mabati. Di sidayin tayon to inton bigat. Makasidsida nga miniti kilawan ken tinuno. Isu nga isu ti ginatang ko bakay. O anya manantakan ka nam lakay. Barbecue bakit? Kaya't mo? Ay na, naghilig ka amangan iti kakasta. Amom ka di asaan anasalon at dagita amakmakan. Sagpaminsan lang. Bakit? Anya asag paminsan, katno danda ni inal daw ka amang mangan iti kakasta. Tinuno kas kadakilawan, pati pa'y dayta pa naging inom mo iti energy drink. Saan anasayat iti salon at dayta lakay? Among bakit? Habang napigsa ka pa'y amangan, ken adda pa'y gatang mo, mangan ka amangan. Kanam, tiket mo kanam. Ngamin, saan mo ton ama aramid dagita? Inton matay kan. Ricky! Pudno ti bagbak bakit? Anya, kaya't mo taiyalahan kay ti barbecue? Saan nga rod? Diyak kayat, nabsugak pa'y. Dagiti lang nga rod anak tati iyalaak. Iti kasta, maramanan damit no kasano ka imas to ilako ni pari istong nga barbecue. Adakan ka. Ngamnay, di mo unay kadwan Basit lang ti alaam lakay. Diyay pangramananda. May na, di mo ka di imutan dagiti anak ta bakit? Kas nakunakon, no lakit di tada may gatang, di gumatang, malaksid ano awan. Saan a kinaimot day jay lakay? Pampanunutek laeng matisalon at da? Ne, nakailad ka pa'y matlaang di tariki. Apay, di ka mapanagpasada?
Saan bakit? Kasalamat din amin tiriknak. Nasakit ibagbagik. Sapay iraman na tilikod kan sikat ko. Nakunak tuma ngamin amapan kalaangan agpa-check up. Iti kasta, maamuam no niya day tarikrik na Saanin bakit? Agimbag tumod lang dito eh. Nabanlugak lang siguro nagpasada. Kasapulan lang ti panaginan. Ngam nabayagan nga ibagbagam day ta na sakit alikod kan sikat mo. Amangan mo't no niya day tan lakay. Adayo bagis bakit? Agtumarak lang iti pain reliever. Kalpasan na, iturog ko. Kita mayat tumanan. Ay na, di mo kadiyalang-alang dagita marikrik nam. Nasaysayat mo't lang, numapan kag pa doktor. Iti kasta, may resitaan da ka iti umno nga agas. Saan asikakit din ti mang doktor iti bagim. Nay, apa yan anak ko? Kasla sa bali ti jar mo ita. Anyan ti kahit sa wanana. Apay nga akas laki mutong kamutan. Ha? Ay, kuha na lang. Jack mo na mo. Jack mo't nga rodan makapangpangan. Natamnay tiraman ko. Iso basid lang iti makmakan ko. Sana kaslay diyan narawat ak amangan iti napoy. Nangruna no karni ti masida. Ita, awanin ganas ko amangan. Kaslang imisit ka pa'y anak ko. Ninanang mo't. Katsigod mo't anang isita. Ngam sa bali tingisit mo ita anak ko. Kasla kamutan nga agday dialysis. Apay noing kalaangan agpa-check up anak ko. Sa bali talaga ti jar mo. Uwento na lang. Ay na, wan ka awan. Ngamawan mo titungtung palam. Kaanon to pa'y ngay. Into naladawan ti amin. Ha? Panunutam, ababasit pa'y dagiti anak mo. Kasanudan tulaangan no agsakit ka. Nalang. Pangaasim ka di tamapan kan iti doktor. Sakbay amala daw ti amin, Ricky, anak ko. Nagsama tinagpayag. Bakit? Ay na, di ka kumaagsao iti kastalakay. Adaasi ti Diyos. Amok adi nakabaybayan. Agimbag ka pa, Ricky. Bakit? Mala, umay katatulungan ka abumangon. Mangan ka, iti kasta, makatumar ka matan ka dagiti agas mo. Uwan man nga ron, bakit? Kahit gumato na yan daging baga. Makasiguro matigas to eh. Nakaidaklatan ngagmalmalam. Nakarakaron ang sakit ti likod ko. Alam, subuan kan lakay. Agyaman ako. Bakit? Awan anyaman na lakay. Sige, mangan ka amangan. Iti kasta, adda pamigsam. Aging bagak pa nga tayo. Gapoy ti sakit akimpot kanyak. Bakit? Awan imposible iti Diyos lakay. Ikamang tayo kan kuha na ti amin. Padyak adi na kabaybayan. Amok kan mamati ak nga agimbag kapay. Kumusta tirik naman ako? Diyak sa nakimbag nanang. Mariknak tinino tapan nagkapsot ko. Ay saan anak ko? Di mo ipalubos akasta. Kumararag ka iti Diyos. Dawatam ti panarabay na. Dawatam ti barang paimbag na ka. Laglagi pam ababasit pa'y dagiti anak mo. Nalabi tata ito'y tigasat ko, nonang. Ha? No bilang tayo sublikton ti bulod ko, biyag. Lagayon to kuman ti makamo, kadagiti apo ko yun, nonang. Ay na, di ka man agsaw iti kastana ko. Mamati ka agimbag kapay. Basta di ka kumaumibat iti Diyos anamarswa. Di yun to kumaitapay ti bayan. Uno idadaduma. Kang runahan iti amin.
Di yun to kumay papapanawan dito'y balay. Kan solar, ngayon tadyo para kada kami. Ha? Kaya't kung ay karayo dahi ta kanyak, lanang. Ricky, anak ko. Pangasyo. Tatiyo baybayan, nagitapo ko yo. Wan, anak ko. Di ka agdanag. Tadyak kidabaybayan. Jak to'y dapapapanawan. Agnaadalat ta dito'y aginggat kay kayat da. Inted kunday to'y asular para kada kayo. Isu nga awan ti rumbeng apagdanagam, anak ko. Nagsapa unay ti papanaw mo, Ricky. Nasakit man. Ngamnas ka ni aklonan din. Nga iti ka ano man. Kat di na kan makita kan makadanapay. Nagsakit lang nga panunutan. Ngamin. Babasit pa'y dagiti anak na. Kasla tsaka mo. No kasanok nga isa kat ti panagbiag mi. Itatawan ka. May kawa kami lakit ni. Nga niya ngay nga ron. Talaga siguro akas to'y tibiyag. Talaga siguro nga isutim ako na agasat na. Katsapay la ko ma. Tauray awan ka na. Si kanto ti agbalin nga anghel mi kadagiti anak ta. Bantayan kan tarabayan na kami iti inaldaw panagbiag mi. Ipatpatag ta kaunay, Ricky. Itaata na itabunan ni Ricky. Kaya't kung agtalinaad kayo lahat ako ba dito'y balay. Kansular nga inted ko kada kayo, Sandra. Wananang, awan matkit diti plano ka pumanaw dito eh. Nasaya at no kasta. No bilang tamaki asawa kan tumanan, mabalin yun tulat hati agnaad dito'y. Ipagpagapok tulatahan kadagiti apo ko. Narigat mat no basta papanawon kayo ditoy. Nangruna kat agad adal mat nagiti apo ko. Mayat ngamin ditoy taasidag ti pagadalan. Nanang, ubing kapay iti taon mo at 36. Iso nga amok, nga agberok kan tumatlaang iti lalaki, ama kaipaaykan ka iti ragsak. Nanang, ngamuray no kasta. Takdarak tiin ka rin iti day diriki. Adi kay to papapanawon ditoy. Unay kayo matan, Nanang. Nagsakit matan ti kasta pa nagsasauyo kanyak. Katkatay laang ni Ricky, ngam kastakit din ti pagbagayo. Sandra, balasang ko. Ibagbagak laang ti pudno. Kan maisa, no bilang tadumteng tumanday ta. Di ka agdanag, tamaawatan ka. Nanang, pasensya kan iti panagsasaok, balasang ko. Ngam talaga akastuya ko na agpampanunod. Amumot daytan saan aya? Wen, ngam amo yumat akay tabtabon laang ni Ricky. Diyak kaya ti agsao. Ngam in, diyak mat amo no anya ti agururay agasat kanyak. Ngam no anyan tuman ti agbalin a desisyon ko. Patyak amaawatan naktumat siguro ni Ricky, Nanang. Talo bulan matan, manipod na kayan ayat ta Sandra.
Agingat ka ano nga ilimad tayo ti pamilyam. Kan kalagitan anak mo ti may papan ka na ta. Edgar, Panag ko na, awan mat siguro dagas na, nagpudnutan ka dakwada. day tangarod ti may sa aparikot ko ita, Edgar. Kinapudno na, makadkadlawan datatang kananang. Kasta mo't tandagi ti kakabsat ko. Agdamdamag daan may papan ka data. Oh, kadi iba nga tagaminan. Edgar, Awan mat siguro tang balay na parikot. Ngamin, agam amumot san, dagiti dadakil ta. Ibagam agkadalan tayo da school ta. kasladyak pa'y nakasagan amang ibaga kadakwada. Iba naksamat Sandra. Saan mo't nga iti kasta, Edgar? Pampanunutak lang amin ti mabalin nga ibaga dagiti tattao. Ne, anya ko matibagada. Awan mo't dagas nga raramidan ta. Baroak. Nawaya ka maten kaputan na balo kakit nga rutan. Karbagan tamat, tiagayat kan payat. Saan ka di? Edgar, Di mo ko mapanunutan, tibaga ti sabali at tao kain ka. Tinapatay kat data. Kahit kumatag pakaama ka ng anak mo. Isa pang nga asim. Tadi mo kumamat ipaidam dahi ta kanya. Edgar, Kahit ka ngay kalay sa sonlay nga tap magbalin a legal ti panagden nata. No di kastanda ti panagayat ken panagrespeto ken ka. Ken kadagiti nadakkel mo. Di ka kumanagkakad, Sandra. Ipudnutan ti may papan kadata. Pagbagam tuman dyan anak bulo siya, magibaba eh. Uri kumaman o sana bakatan. ay na, Hey, bayam ka di dya anak ta Sibiyo. Awam mo ti makita ka dakas, iti pa nakirelasyon na kini Edgar. yan nga awang ay bagbagam may lusa may. Kaya no isuda itan ti pagsasaritaan dagiti karuba. Ay, bayam na kita ka aruba, tadida mo ti tangtang abon da. Day tala ichismis da ti sipsiputan da. Lusa, Karbangan mo dyan anak ta ti agragsak. Sa nga pulo atawan mo't piman hindi na palabas. Manipod na tay day diri kay. Saan tayo maamay ti kasapulan na? Apay ka din alapdan tayaw iti pagragsakan na ngay. wala. Agdaak dita Lucia. Ngam timaday, di madamdamag ko nga isuki di kanon tinapandimanon iti balay da Edgar. Agasam man dita. Apa, di na lang atan napanunat ang mabalin apaka ibabain ang ti pamilya tayo tikas tangar aramidin na. Ah, Kaslasan na di adal iti kas di nga aramidin na. May strapay nga raw. Isuki din, tinapandimanong itilakla kaya. Di ba nagpakibo bastitay? Kumamit teenager, saan mo tababakitanay? mala, usun lang eh. Di ka na nagtakasaritak to ni Sandra. Ibagak to ti may papan iti nagsaritaan ta. Rumbag laang bagat. Amumbay adak kayat nga dapakasasawan ti pamilya tayo. Dak kayat ti maitis-tismes. Day kati ilawlawag mo iya anak ta. Anya nga iti bagbaga da tatangkan na ng Vicky ading ko. Awan matmanang, ti kayat lang ni tatang, kat agawid kayo kumamot iji balay. Amo mo ti ugali na. Saan ang matagtagari, nga managpaliiw? Pasensya kayon awan. No kaano abo makita kon, isupay ti panagaramid ko iti pakaybabain ng ti pamilya tayo. Ay na, awan ti rumbang nga idawatam iti pasensya manang. Awan maddakas na. Karbangan nyo madday ta kini Manong Edgar. Kan may sa, agpada kayo mat anawaya. Ti pagpungpungtutan laang ni tatang, kat ti panangilimad yu iti relasyon nyo. Vicky, Ti kasayaatan nga aramidan nyo ita, agawid kayo ijibalay, kat kasarita yun ni tatang. Patsak amaawatan da kayo matlaang dayjay, basta kasarita yu itinasayaat. idida mo. Talaga mabutengak amang ipod no. Angam ita,
Nakasagana akon, ading ko. Banag nga iso ti rumbang, manang. Pudno ka day, tinadamag ko, nga adan nobyong. Kat umadan hindi pa nagkalay sayo, Sandra. Wen, nanang. Ay kat, yam ambum tumatan kada kami no asino day ta alalaki. Iti kasta, makita kan mam amukmat, ti agbalin amay kadwa nga amadag iti apo ko. Saan kayo nga agungat, nanang? Ha? Apay kumangay nga gungetak, balasan ko. Pagyamanak kitdi ngamin, adan katulungam amang padakkel kadagiti apo ko. Day takot no si pupuso mo ti panangawat na kadagiti anak mo. Wen, nanang. Nasingpat ni Edgar. Kasmat lang iti day diriki. Ibagaktukan ko na nga umay pumasyar dito'y inton sumaruno nga umay kayo dito'y balay. Kat agyaman ak unay kada kayo, nanang. Ay kutuan awan anyaman na balasang ko. Di ka agdanag, ta saan nasakit tinakam ko. Tinawatak laang, di munto ko maipaidam dagiti ubing. Ipasyar munto lat ako maida ijay balay. Awan rumbang apagdanagan yun, nanang. Jakpat kat ipaidam kada kayo. Ngamin, apo ko yung matida. Umayda kayon tulat tapasyaran, into nagbakasyon da. Amom kadi at inapudno nga ayat, kat makauray. Pag kunamat nga ilakay. Kas ka na ta, di mo't nagarima ka din keng ka. Eso na lang sa kunam nga gatal ka pa. Aging ka nagabruda. Kalpasan di sumagmal na atawan ang naramag ko ang nag-asawagan. Pinalas ko matidi tinagarim. Ngam talaga nga awan gasat ko. Iso naglaklakaya ko na baro. Iso nga idinadamag mo anabalo Kinumentam, kan in-heart mo mat amin ang dagiti post kan profile picture ko. Kasta ka di? Wala. Kung iti panunot ko at di kan paluspusan pa. Aramida kami nakabailak, tapno mapasungbat ka lang. Kasaan ka nagbito? Ngamin, sinumpatan nakmatadagos. Agasawa tapayin ko naman. Wala. Sa umakunag at tinapudno nga ayat makauray. Iti English, true love waits. Kunalan sa dayjay. Wanan. Kat agyaman ak unay iti Diyos. Ngamin, inted nakakada kami nga agiina. Sapay ko matadikan to agbaliw. Awan tirumba nga pagdanagam, Sandra. Ikarik, nga aramidag amin nakabaila. Tapno magustuhan dagdag anak mo. Ibilang ko ita kaspudpud ng anak ko. Ayaten, kan ipatag ko ita, kas panagipatag ko ken ka. Ba nag-apagyaman ak unay, Edgar. Okay kadilaang gan ka. Nga oray santan amaadaan iti bukod ta nga anak. Okay lang, Sandra. Tinapatag aginin na yata. At doon idadta. Iso nga mga nuditan makabukal. Ngamnod na pa'y ipahit ti Diyos. Ay, takala pagyamanan ta. Asa ka pa. Sa bagay, kontento akong kadagitidwang anak ta. Oray sanda nagtao ni Dara kilasag ko. Tinapatag at nagatumakder kas amada. Aging ka atumakelda. Ipatpatag kayo unay, Sandra.
5 atawan mimetten nga agdandan na kas agasawa ken ni Edgar. Normal iti agasawa nga adda saan apag kinnaawatan, ngem kaasi ti Dios masulbar mimet adagos. Kas iti daydi Ricky nasingpet, nagaget ken naanos ni Edgar. Isu ti makakaadda a mangas asikaso kadagiti anak ko, nang runa no kasjay a mapanda ag eskwela. Isu ti agitulod ken agsundo, isu ti agluto. No dadduma isu pay kitdi ti aglaba. Banag a pagyamyamanak una iti Dios, ngamin iti may kadua agundaway inpaayan nakmanen iti nasingpet, nagaget ken naanos nga asawa. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay tiing ka panangibasa ken panangyornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Sandra. Ken ka pagayam, Sandra. Pudno unay at tinapudno nga ayat ket makauray. Ket da kayo ti makapaneknek iti dayta. Napukaw mo tiin mo ng asawam gapu iti sakit akimpet kenkwana. Ngem inpaayan nakamet ti Dios iti kasukat na. Banag arum benglaeng a pagyamanam pagayam ko. Inikkan naka iti agbalin akatakunaynay mo. Inikkan naka iti agbalin akabadang mo amang padakkel kadagiti anak mo. Sapay kuma tamataginayon ti kinaragsak ti binukalyo a pamilya. Di kay nga rod umibat iti Dios, gaputa iso ti adda iti likudan ti amin aragsak ken baligi tayo iti biag. Alakastan pagayam, Sandra, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.